Oke, teman-teman. Di sini Anton mau obatin si Arimba karena dia lagi ngorok nih. Dengan menggunakan media ini. Kalau di tempat kalian ini namanya apa? Kalau di sini ini namanya daun anting-anting atau akar kucing yang lebih familiarnya. Cara penggunaannya tinggal kalian petik daunnya, dicuci dulu lalu dipetik, lalu dijadikan pasta seperti ini, digecek aja, masukin plastik kayak gini. Nah, fungsinya ini ngobatin ngorok. Kalau misalkan sama tetrakol, terus apalagi tuh amoxilin, biasanya kan seperti itu. Gak mempan, pakai ini, cobain. Ini membantu ngeluarin dahaknya. Coba aja, kita langsung kasih. Nah, caranya seperti ini. Tinggal dilolokin aja ke area mata. Lubang hidungnya. Lalu ke mulut. Mata yang satunya lagi. Nah, ke area mata nih. Aku tunjukin, Anton tunjukin nih. Ke sebelah sini nih. Nah, ditetesin aja. Cukupnya aja. Nah, di situ masukin kurungan. Nah, kita lihat. Kalian gak usah panik kalau ayamnya mangat-mangat. Selain itu, daun anting-anting juga berfungsi untuk burah mata ya. Ayam yang kena snot itu bisa sembuh dengan menggunakan daun anting-anting. Nah, si Arimba ini dia agak sedikit ngorok. Anton sudah pakai Trimegin, hasilnya masih ngorok juga. Ya udah, cara terakhir digurah dengan menggunakan daun anting-anting. Nah, biarkan, nanti dia akan gibas-gibas sendiri tuh, lendirnya keluar semua. Nah, udah mulai kibas-kibas, itu lendir keluar semua. Daun anting-antingnya pasti banyak di halaman rumah kalian lah, teman-teman. Dia tumbuh liar di pekarangan. Nah, ini daunnya seperti ini nih, akar kucing atau daun anting-anting. Nah, daunnya seperti ini nih, hasilnya seperti itu. Dahaknya dia keluar sendiri, lendir-lendirnya muncrat. Nah, biarin, nanti juga palingan sekitar 5 menitan efeknya udah berubah. Paling dia gibas-gibas sekitar 5 menitan, ayam akan kembali normal. Gak usah panik kalau misalkan ayamnya cengap-cengap. Jadi lendirnya keluar semua. Oke, terima kasih. Sekian sekilas infonya. Semoga bermanfaat. Salam satu hobi.